Wah, iyo, mandi ko lai, ah. Iyo, pi, ah. Tak takut ko mandi lai. Dek setoran ko mandi tu berang, bos. Berang, Ken. Mas, setoran, ah. Yo, mabuak, mabuak. Mabuk-mabuk sajo, udah itu. Aku ini, lah. Sekarang. Udah, udah, udah lah. Lalu sih, udah, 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 pandai. Baca dulu lah. Itu kini mampirnyo. Tapi lah. Dia lah, aku lah, tapi tu kedua lai tu. Tapi muncul apa sih? Kep! Kep! Weh, di sinan ko angku. Weh. Di siko angku pasal mancari dek. Tapi di siko markas awak, Mak. Eh, den lo pasal mancari dek. Ah, den kan latiah, ah. Santai, Mak. Aye, ah, deh, kama si angku. Yo, Mak, Mak. Ah, biko ko ado nan ganjia ciek, ah. Alah. Alkohol angok, ah. Eh, andeh. Ah, kini duduak tu. Ah, awak berundiangan. Minum ka minum sae. Di ma bali aia, dan den nak minum tu, lah barari ko. Buliah lah, Bang, ampek lakang. Dak situ doh. Aia tu mah. Aduh, abih. Nan ka bana-bana lah. Tiok lah. Ah, bara bali tadi? Kurang ah. Eh, acara malam mah beko. Itu nan sakik, baru di ma acara tu kan? Oh. Tetoran, tetoran. Ka malam ni kan? Ni kini bajanji. Mabuak. Eh, iyo, ya. Serius mabuak, wah. Lain, wah. Minum sae, minum sae karajo. Ka malam lah setoran, eh? Carian aku ka duo urang, kok ado nan apo-apo dicarian kok ado. Aku lah panik dek ah. Eh, kok ado lah. Eh, kok pasal mancari dia? Dak, aku nak dulu mak rumah kau. Pasti lah. Eh. Ha. Kau latihan dek kau, ah. Ha. Eh, itu dia pai lu. Ya, ya. Dulu lah pai pitih, pitih. Wah, lah pitih nyo. Berarti ya. Buek cak itu pitih tu mano? Aduh, ah, pitih. Pitih, soran! Soran! Pacian dah! Pacian dah! Pacian! Ah, cari pitih, ah. Cari Indonesia lah. Dalam kira kurang. mano teko? Dari lakang, Petak. Eh, manga batumpang mah ko? Apo, kaki darak, Petak? Kaki! Kaki, yo kaki darak, kaki. Ah, kumuah kalau. Dah. Ah. Anjo, Petak. Bagai iko balanjo urang deh. Ado pitih nek lah. Yang pitih ni lah, lain gadoh pitih bayia tu urang, urang. Baca tu. Pakai nan tu tu ah. Ha, beko malam banyak pitih ketek nah. Ado pitih tu balanjo bali pitih iko, Petek. Ha, yo. Nah, nah. Petek mah kok elok, Petek. Iyo. Wah, tu lah mancogel nak petek eh. Elok, Petek. Deh. Payah macam tu lah. Iyo nyo. Awak ni petek-petek kan. Awak lah bacaruan. Kok ditangkok nu lah awak, ditangkok nu. Kan ciluik. Ah, nyo cadiak ni. Akia putiah nyo. Bialah, suai nyo manakan yang gede tu. Kok ditibo setoran ko malam. Ahai. Beko malam. Beko malam. Hai. Bangsa. Sampai den setoran ka bos. Den pacikan. Iyolah. Amak. Eh, mangko salah, Mang? Tahu dah, mangapa? Deh. Amak. Hei! Pitih hang, den ka bayia setoran ka bos, jan den palak. Iyo dak? Palak awaknyo. Woi! Apo? Yo, den palak ang. Den pajak. Lah, lah. Mah, lah. Hai, hai. Woi! Apa? Kumpang. Bodoh, jangan kumpang tu. Nah, taruih. Pakailah. Oh, taruih dah, Bang. Pakailah. Ayam lah. Eh, andeh. Abih janji makan tau, Cek. Tiada ulu mangko disabuik, alah tadorong diadorong sajo. Kok den tau bahaso kami, sayang bahaso kami tido nantikan. Ha, itu dia, ya. Sudah, Wan. Eh. Eh, Wan, dia lepas ni, dia. Dia minta dia balik, makan dia. Ah, petek, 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 yo. Petek, petek, eh, pintu tadi. Bicara ko malam pula. Tanang. Turun aman. Mana tu? Oi, Spin! Ha! Oi! Cepat! Oi, cepat! Oi, cepat! Halo. Cepat! Cepat! Oi, nak berubah jalan doh. Tu. Tu, pribawa nah. Ah, tu ah. Ayu ti. Ha, ngok bau nyo berapo lah, alkohol. Ah! Tat! Ila duduak di jalan. Ah. Ah, beko cara. Oke, rancak-rancak. Skenario ko. Lah, bajek eh urang lah. Pikia tahu mangko disabuik. Ah, itu nah, kato tu. Baco lai. Pacak urang lai. Dapur dah. Mana mau? Oh, tak ngerti dulu. Itu, itu tempat nama. Itu baso awak, ah, baso gerobak tu. Baso urang preman. Ya, preman lah. Iya. Ni misi Bisuak lah di preman lah. Ustaz. Dia patang lah, Cip. Aduh, isi urang. Tu. Dia di preman ni. Tahu dah, pulang kerja dah. Macam mati je dia kan. Dia lampai. Hei, macam mati tu dia nah. Dia meko acara. Acara tu mana sanang lah. Lah pasti sudah dapek lah. Kan lah dapek lah. Lah. Kau gerak. Oh, batambah lah. Oh, apa lah ni? Ado lah urang-urang di kampung ni lah. Ado. Heh, nak ketek. Dah. Alai, cari je liak. Pacak tu urang baru ni, ah. Sia majak-majak tau. Tahu dah, kalau singkek tu ah. Betul coklat baru ni nah. Ah, sabuk ni mau petek. Eh, sabuk ni. Bapedang lah. Bapedang lah, tu petek. Malu mungkin tu. Memang tak tahu ada yang pacak betul. Sia urang ah? Urang tak tahu dah, buat cigok sinan petek ah. Tak kini lah awak cigok. Ngak kenin. Ah, dia kau takut-takut seh. Caliak ni lah, nyo lah, bawa ni lah, caliak ni lah. Dah, dah, awak cigok urang sinan petek. Ah, itu lah. Cubo tunjuak strategi, bang. Bang, model strategi, yo. Teknologi, eh, iyo tu, eh. Ah, cubo pantek baduo. Ah, awak siko tagak tadi, ah. Ah. Awak siko pantek. Wah, lari kamari, ah. Woi. Woi. Siko tadi petek, ah. Tu, tu, mintak pitih, ah. Pitih. Ah, situ petek. Mati 1.000 ni. Petek. Lari dia. Woi. Wah, ado urang tarompa tadi petek. Kuda gua. Ha. Tidak mau lagi kau dan lain lagi kau deh. Eh, kuda gua mah ado tarompa kawak tadi petek. Tu sia urang ah? Udah, bang, petek. Eh, ande. Siap, siap, Kak. Iko kamanakan dari Padang ah. Tahu lah tu, Kak. Tu bodoh ae pitih nan tadi. Lagi pitihnyo. Ha. Ah, nan niak, bapajak pitihnyo. Nah, laki-laki pitih cukup, baliak ka den dia. Mana tahu, Kak, mana tu dah kecil lah. Mana kecil lah, tu kecil. Tu laki-laki pitih den jo mambuek acaranyo. Ndak tahu tu. Ndak tahu lah, kini sabarang nan kau baduo lai. Cakak kami duo lai.